basahon nga aga an Matthew 14. Matthew 14:34 to 36. Dalawa la nga verse. Halipot la in. Pag-pray la anay kita, tapos babasahan ko. Pag-pray kita, hatag ta it aton mga pasensya hit aton Ginoo. Yes, Lord, Father God, damo nga salamat yana nga aga, han imo grasya nga iginhatag mo ha amon, bisan an pagbantay namon mga pangaturog. Lord, Father God, nangangaro kami na hin bulig ha imo nga tagan mo kami hin wisdom, it amon pagbabasahon yana. Ipakita mo ha amon kun ano it imo karuyag igtutdo hit amon mga kinabuhi. Holy Spirit, manguna ka hit amon mga kinabuhi, nga maintindihan namon, mahitutdo ko hin maupay it mga pulong, maupay nga mga pulong nga gagamiton namon hit amon mga kinabuhi. Salamat hit patuloy nga pagpupukaw, salamat hit patuloy nga paghahatag hin kaparaanan nga magkatitirok kami, nga magkaroon kami oras ngada ha imo, Ginoo. Salamat mga tawo nga yaanhi, kun hin-o pa man po it waray, please, Lord, Father God, ikaw it magpukaw ha ira. Salamat, Ginoo, hini nga pangorasan. Patuloy ka namon nga pagpupurihan at pasasalamatan. Sa mismong pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Basahon ko na la it Matthew 14:34 to 36. Nang makatawid sila ng lawa, dumaong sila sa bayan ng Genesaret. Nakilala ng mga taga-roon si Jesus at ipinamalita nila sa mga karatig lugar na naroon siya. Kaya dinala ng mga tao kay Jesus ang may mga sakit sa kanila. Nakiusap sila kay Jesus na kung maaari ay pahipuin niya ang mga may sakit kahit man lang sa laylayan ng kanyang damit, at ang lahat ng nakahipo ay gumaling. Praise God. Di ba, an aton last nga ginbasa, an patungkol han paglakat ni Jesus dida han ibabaw han tubig. Makita ta dinhi nga dako talaga an, maupay talaga an mga plano ni Jesus, ano, bisan iya paglakat didto han ibabaw han tubig, may-ada talaga plano, may-ada ibig sabihon. Kay han iya hingadi didi han bayan han Genesaret, nakilala hiya han mga tawo didto. Kasi siyempre nabalitaan han mga tawo an mga nabuhat ni Jesus. Bisan paglakat didto han ibabaw han tubig, di ba? So, iginpakalat nira an good news han kabutihan ni Jesus. So, kita liwat, asya liwat damat it pagbubuhaton, ano, kapag nakakabati kita hin good news, it aton mission is aton liwat igsiwalat, ighiwalat ngatanan hit mga tawo, hit kilala, hit aton sangkay, it mga mauupay nga balita nga aton nahibabaroan para makilala liwat nila hi Jesus. Sugad liwat han mga nangyayari han discipleship ni Jesus, han iya paglalakbay, during han iya mga time, an mga tawo nga nakakabati han iya mga pulong, iginhihiwatig an ira nahibabaroan nga mga miraculous nga ginbubuhat ni Jesus. Tapos kapag nahibabaroan nira, nakadto hira kan Jesus, nagkakaroon hira hin faith, nagkakaroon hira hin pagtuo, nagbabag-o an ira mga panginabuhi. Kasi, asya man kuno hin an kuan, an nakikita hadto han Old Testament nga gin-prophesize nga may-ada talaga madatong nga Messiah dinhi ha aton nga hiya it aton healing. Nasugad nga didto han mga Awit 107:20. Sa salita lamang na kanyang pahatid, sila ay gumaling at niligtas sa kanilang kapahamakan. So, hi Jesus it aton healing, hi Jesus it tawo nga magre-rescue ha aton, which is, di ba, ginbuhat ni Jesus, igin-raysang hiya ha krus para kita in maligtas. Dinhi, han chapter, han verse 36, nasugad nga, Nakiusap sila kay Jesus na kung maaari ay pahipuin niya ang mga may sakit kahit man lang sa laylayan ng kanyang mga damit, at ang lahat ng nakahipo ay gumaling. Makita ta an iya kanya ira gingamit, nakiusap. So, hira an nakiusap nga, di ba hinadaog kita hit tawo may ta kaulangan, hi kita it nakikiusap, na nagpi-please kita nga, "Uy, buligi ak hin sugahin." An mga tawo dinhi, an ira pagduog kan Jesus, hit English ngani, hit nasugad ngani nga, "If you are willing, kun willing ka nga pagalingon nim kami, pagalinga kami." So, it nga, parang nakikiusap hira nga diri kita ngani, diri kami karapat-dapat nga imo pagalingon. Pero kung karuyag mo, Jesus, pagalingon mo kami. Dinhi, an mga tawo dinuok ha iya hin may pagka-humble, pagpapakumbaba nga diri kami karapat-dapat nga imo pagalingon, pero hit imo kalooban, pagagalingon nim kami, Jesus. So, lahat han mga may sakit nga kay an ira pagkadto, may nira pagtuo kan Jesus, ano. Kasi siguro kun hira, wara nira pagtuo kan Jesus, waray nira hibaroy an mga good news, an mga miraculous things na ginbuhat ni Jesus. Siguro diri hira makadto kan Jesus nga maduok, nga makikiusap, nga bisan la kuno na makaptan it laylayan hit imo bado, gagaling na kami. Di ba, grabe an ira pagtuo didto, ano, sobrang, sobrang laki. Dako talaga an ira mga pagtuo didto kan Jesus nga bisan la ngani kuno kami makakapot hit laylayan hit imo bado, okay na ha ira. And the good news is nga tanan hira didto nga humipo, nga kinapot han laylayan han bado ni Jesus, gumaling daw. Dida, ang lahat ng nakahipo ay gumaling. Praise God, di ba? Kasi nasugad didi ngani ha Matthew 7:7 to 8. Humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Di ba? Bisan ngaiin kita kumadto, bisan ano ngay-an nga problema it aton kinabuhi, available permi it healing ni Jesus it aton kinabuhi. Available permi hi Jesus it aton kinabuhi. It aton la ngay-an kailangan buhaton, magkaroon kita hin pagtuo, umaro kita ha iya, pagtudyon ta hiya, kumatok kita, kay hit aton kinabuhi, ginhuhulat la kita ni Jesus. Kamaupay, ano, pamatian niya, hiya yada permi ngay-an available, ginhuhulat la kita niya, it aton pagbalik ha iya, it aton pagtawag ha iya. So, sanhi kita nga yana nga namamati nga nagkakaroon kita hin pagruruhaduha hit aton mga pagtuo, nagkakaroon kita hin pagruruhaduha hit pagtawag kan Jesus, pangaro hin bulig, naawod kita, feeling ta diri kita karapat-dapat nga umaro hin bulig ha iya, diri it mga kasalanan nga ginbubuhat. Mahinumduman ta sana yana nga aton ginbasa nga bisan hira nga mga tawo nga feeling nira it ira sarili, diri hira karapat-dapat pagalingon ni Jesus, pero dinuok hira nakadto han ira dako nga mga pagtuo, hit pagagalingon hira ni Jesus. Sanhi kita patuloy ta nga pagtudyon hi Jesus it aton kinabuhi. Patuloy kita nga magkaroon hin desire nga hi Jesus it manguna hit aton mga kinabuhi. Ngan hi kita dinhi nga mga namamati nga sugad han nangyari dinhi han kinabuhi ni Jesus nga an mga tawo nga nakakilala ha iya, nakabati han iya mga buhat, ira iginsamwak an ira mga nahibaroan tungkol kan Jesus nga nagkaroon hin damo pa nga tawo nga tinuo. Hinumduman at niyo dati at nga usa nga Samaritan nga nakaistorya ni Jesus didto han aragian, didto han tiinom hi Jesus nga siniring hi Jesus nga, "Aram ko kun ano it im ginbubuhat, aram ko nga," basta nasugad didto hi Jesus nga, "Kadto na, uli hit im asawa." Tas siniring an babayi, an Samaritana nga, "Waray ko asawa." Nasugad naman hi Jesus nga, Oo, waray nim asawa, di ba? Kay ano nga nakikiupod ka hit asawa hit iba? So, dida hat nga nagkaroon hin paniniwala an mga Samaritan kan Jesus. At nga babaye nga Samaritana, inuli hiya ngadto ha ira. Tapos, dara han iya mga nahibaroan, naniwala hira kan Jesus nga hi Jesus asya an Savior nga ira ginhuhulat. Di ba kasi, may-ada talaga nira ginhuhulat nga Messiah, pero wara la nira pakakikilala. So, dara at nga nangyari nga ginsamwak han babaye an mga nahibaroan niya tungkol kan Jesus. Nagkaroon hira hin faith. Sana hi kita naman dinhi nga mga nagba-Bible study, hi kita nga mga nagkakabati hit mga pulong hit Ginoo. Hi ako nga nakakabati, hi ako nga nagbabasa, hi ako nga nagsi-share. I-bless kita hit aton makagarahom nga Ginoo nga patuloy naton ig-share it aton hibabaroan, especially pag-start kita hit aton pamilya, hit aton mga kag-anak, kabugtoan, pag-umangkon, hit aton mga kasangkayan, nga kun ano it aton nahibabaroan dinhi, diri la nga atonon, diri la nga parang hanggang dinhi la. Kasi di ba an Great Commission ngani is an pinakamalaki nga aton pagbubuhaton, an sugo ha aton is igsamwak ta an mga pulong han aton Ginoo. Kasi kun waray igsamwak an mga pulong, di ba, han kamatay ni Jesus Christ, bumalik hiya ha langit, didto pag-start an discipleship han mga nira Peter, nira John, didto hira pag-start nga iginsamwak nira an mga pulong, bisan kun ano an mga nangyari han ira mga kinabuhi nga nag-cause han ira pagka, di ba, nag-cause han ira pagkamamatay. So, kun waray at nira pagbuhata, diri ta liwat nahibabaroan, diri liwat kita nakakabati han mga pulong han aton Ginoo. So, hit aton pagduduo kan Jesus, nagpapakita liwat it nga ino-honor ta hiya. We honor Christ kapag pinapakita ta nga kailangan ta hiya. So, pag may ta mga problema hit aton mga kinabuhi, ayaw ta hingalimti nga tawagan hi Jesus hit aton kinabuhi, kay hi Jesus nagsusobra it iya kabutihan, it iya awa, it iya grasya para ha aton. Hi Jesus it aton Savior, hi Jesus in powerful, nga ginre-remind kita yana nga aga han aton ginbasa, bisan halipot la nga verse nga kung gaano kalaki it kapangyarihan ni Jesus nga kaya kita niya pagalingon bisan kon diri kita karapat-dapat. Naway na-bless kita yana nga aga, bisan la halipot. Naway patuloy ta pagtudyon hi Jesus it aton mga kinabuhi. Bisan kon yato kita hit kasisidman it aton kinabuhi, magliwanag nawa hi Jesus pirmi it aton mga kinabuhi. Asya la it akon ma-share yana nga aga. Kon may-ada man dudugtong hi ate, hiya na la it mag-add. Thank you po. Amen. Amen. Thank you, Inse. Waray na, praise God. Totoo it, di ba? Jesus it aton healer. Lalo na hit yana ang aton mga panlawas, na ngatanan kita may-ada pinangangabat, pero, di ba, it Diyos it nakakaaram hit aton kinabuhi. Thank you, Inse. Pag-pray kami, upod hi Kuya. Sige, sige. Pag-pray kita. Yes, Lord, Father God, maraming salamat po han paggabay, Holy Spirit, han amon pagbasa, han pamati, han akon pag-share han imong mga baraan nga pulong. Natuo kami, Ginoo, nga ikaw it amon healer, nga kapag inalaw kanam hit amon mga kinabuhi, nga ikaw ya ada la naghuhulat hit amon mga pagtawag, hit amon pangaro hin bulig ha imo, Lord. Lord, yana nga aga, tinataas namon, Lord, it tawo nga nangangailangan hin imo healing, tinataas namon it sitwasyon ni Kuya Jerome. Lord, Father God, naniniwala kami, natuo kami, Lord, nga ikaw it makakilos, Lord, hit kinabuhi ni Kuya Jerome, hit mga tawo, hit doktor, ngatanan, Lord, nga mga procedure nga bubuhaton, Lord, para hit healing ni Kuya Jerome. Yes, Lord, Father God, tinataas liwat namon it iya bug-os nga pamilya, Lord, nga tagan mo hira, Lord, hin mga pagtuo, Lord, nga kumatok hira ha imo, Panginoon, nga diri hira, Lord, mahadlok, kundi umaro hira hin mga bulig ha imo, Panginoon. An ngatanan, Lord, nga nangangailangan hin healing hit ira mga panlawas, hit mga may sakit, tinataas namon hi Nanay Zini, hi Loloy Jose, hi Auntie Belen, hi Ate Mian, Bisan pa, Lord, it mga tawo, Lord, nga may mga nararamdaman, Lord, nga diri ko aram, higit nakilala ha ira, Panginoon, nga kumatok hira, umaro hira, diri hira maawod, diri hira mahadlok, diri hira magruhaduha, Lord, it pagkatok, pagtawag ha imo, Panginoon. Kay aada ka permi available, Lord, nga bumulig ha amon. Yes, Lord, Father God, patuloy ko nga itinataas ha imo mga kinabuhi nga patuloy mo, Lord, nga linison, patuloy mo nga bag-ohon, patuloy mo, Lord, nga basagon it amon mga kasingkasing, Panginoon, nga balyuan mo hin bag-o nga mga kasingkasing, Panginoon, nga may-ada pagmamahal it amon mga kapwa, Panginoon. Tagan mo kami, Lord, hin love, Lord, nga diri, Lord, nauubos. Tagan mo kami, Lord, hin pasensya, Panginoon, nga nagsasamwak, Panginoon, hit mga amon na-encounter it amon mga kinabuhi, Panginoon. Tagan mo kami, Lord, permi hin panguunawa nga nanggagaling ha imo, Panginoon. Nga bisan kon hit mga sitwasyon, Panginoon, nakikita nam, Lord, nga diri hira karapat-dapat it awa, Lord. Pero, Lord, ngatanan kami dinhi diri karapat-dapat it imo pagmamahal, it imo awa. Pero, Lord, gintatagan mo kami permi, Lord, hin chance, Panginoon, nga magbag-o. Salamat, Lord, amon mga kinabuhi nga patuloy kami, Lord, nagmamata, Lord, kada aga. Salamat, Lord, nga gintatagan mo kami, Lord, hin chance nga makabati hit imo mga pulong. Holy Spirit, gabayi kami mga nakakabati, nahihibaro hit imo mga pulong nga hikami liwat in maisamwak namon hit mga tawo nga nangangailangan makabati hit imo mga pulong. Gamita it amon mga kinabuhi, tagan mo kami hin kaaram, tagan mo kami hin wisdom nga nanggagaling ha imo. Yes, Lord, Father God, patuloy nga pagkaurusaha kami, patuloy nga dumamo kami, patuloy nga humalarom it amon mga pagtuo. Kon mga kulang pa it amon mga pagtuo, patuloy nga dugngi it amon mga pagtuo. Patuloy kami nga magsunod it imo dalan nga kon may-ada man mga pagsubok it amon mga kinabuhi nga diri ka namon higangalimtan. Yes, Lord, Father God, patuloy ko nga igintataas ha imo it akon kinabuhi, it akon kag-anak, hi nanay, hi tatay, nga patuloy hira magkaroon hin relasyon nga nanggagaling ha imo. Tagi kami, Lord, hin kag-anak nga may-ada pagkilala ha imo, sugad man liwat ha kabugtoan. Lord, makakilala hira ha imo, magkaroon hira hin repentance, magkaroon hira hin kinabuhi nga ikaw it inuuna. Tagan mo hira, Lord, hin ways, Lord, humatag hin mga tawo nga makakakilala hira ha imo, Panginoon. Tinataas ko it kinabuhi ni Kuya, ni Nanay, ni Tatay, ni Mana, ni Mimi, ni Ate Sharon, ni Nini, kay Jessie, ni Ate Jocelyn, ni Ate Maris, Kuya Rick Rick, nira Yaya, nira Mimi Nerio, kabataan, ira mga anak, tak mga pag-umangkon, nira Michelle, hira Jerwin, hira Denver, ikaw, Lord, maggabay it ira mga kinabuhi. Tinataas ko ha imo, Lord, kinabuhi ni Yuya, ni Kuya Junard, nira Bimbim, ni Bibi, nga patuloy kumusog it amon mga pagtuo, nga mag-grow kami, Panginoon. Tagan mo liwat kami, Lord, hin kaparaanan nga pirmi ka namon uunahon, Panginoon. Pasayloa kami kon hit mga panahon, Lord, nga inuuna namon it amon mga desisyon. Nagtatapod kami hit amon mga sarili nga nahingangalimtan ka namon, Panginoon. Patuloy ko liwat nga tinataas ha imo it kinabuhi ni Ate Sasa. Salamat, Lord, it iya kinabuhi nga patuloy mo nga ginagamit. Gabayan mo hiya, Lord, it iya mga desisyon. Gabayan mo hiya, Lord, it iya trabaho dida, it iya amo, Panginoon. Magin blessing hiya ngadto it iya amo, Panginoon. Diri namon aram kon paano, pero natuo kami, Panginoon, nga ihahatag mo it healing nga kailangan ni Lola, it iya mga amo nga makakilala ha imo, Panginoon. Yes, Lord, Father God, tinataas ko it iya bug-os nga pamilya, hira Nanay Delia, it iya mga anak, nga patuloy hira, Lord, maglakat dinhi it imo dalan. Salamat, Lord, ira mga kinabuhi. Salamat, grasya nga ira nakakarawat nga nai-extend ngadto hit mga katawhan. Salamat liwat, Lord, kinabuhi ni Ate Sol, ni Binsoy, ni Inel, ngatanan, Lord, pamilya ni Ate Sol, pamilya ni Binsoy. Gamita it ira mga kinabuhi, Lord, nga maging ilaw hira. Kun ano man, Lord, ira mga pangangailangan, Lord, ikaw it magpo-provide. Sugad man liwat kinabuhi nira Ate Mian, nira Nanay Yayang, nira Ate Belinda, nira Ate Nilda. Lord, ikaw it kumilos it ira mga kinabuhi, it kinabuhi nira Nanay Wilma. Lord, hin mga tawo nga mga nakabati na dinhi, hira Ate Beverly, Lord, ikaw it kumilos ha ira mga kinabuhi, nira Auntie Belen, ira bug-os nga pamilya. Lord, dumatong nawa it panahon nga kami dinhi nga tanan, amon bug-os nga pamilya, in nagdadayaw hin usa la nga Diyos, usa la nga Ginoo, usa la nga pagtutuohan, Panginoon, nga kumilala kami nga tanan, magkaroon kami hin halarom nga relasyon ngada ha imo, Panginoon. Buligi liwat, Lord, it amon simbahan ngadto ha Banuyo, nga ikaw, Lord, it manguna, it amon pastora ngadto. Salamat, Lord, kinabuhi ni Pastora Viva, Lord, nga patuloy nga nagpapagamit iya kinabuhi, nga ikaw, Lord, it maggabay hit iya pagkakadto hit mga churches. Kun ano man, Lord, it pangangahinanglan hit iya pamilya, Lord, ikaw it magbibigay, Lord, hit ira pangangahinanglan, Panginoon. Hit mga tawo, Lord, nga amon gin-aabot, hit amon kasangkayan, amon kasibarangay, Panginoon. Ikaw nawa it kumilos, magpahumok hit ira mga kasingkasing, hit amon punong barangay, hit amon mga teachers ha Banuyo, Lord. Natuo ako, Panginoon, nga nakilos ka hit ira mga kinabuhi, nga hira man liwat it magkakaroon hin pagkilala ha imo, Jesucristo. Lord, Father God, patuloy mo kami nga pagtibayon it amon mga relasyon ngada ha imo, nga diri kami gu-give up kun ano man it mga challenges nga may-ada kami. Nga tumuo kami nga yaada ka hit amon mga kinabuhi nga handang tumulong ha amon, Panginoon. Salamat imo grasya, salamat imo pag-ibig, salamat imo mercy, salamat imo compassion nga ginahatag mo ha amon, Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang, Jesus. Amen and amen. Amen.